étoile des pelles. Pelle chargée de labeur, plongée dans ton sommeil de rouille. Sous la pluie, le soleil et la neige, tu attendais patiemment au pied de ton buisson que d'illuminé te ramasse. Enfin, je t'ai retrouvé et ta deuxième vie commence. Une vie d'œuvre d'art. Dressé sur ton manche sauvage de la Béoux, paré de modernité, tu t'élances vers le ciel infini. Là-haut, tu vas atteindre l'étoile d'or des pelles. Je l'ai vue cette nuit qui t'attend. Avis à tous les promeneurs. Si d'aventure, un jour d'égarement, vous décidez de monter à Durbonas, sur cette montagne magique, choisissez le côté ouest. En cherchant des bois de cerf, voici quelque temps, je me suis engagé le long de cette face. Pas celle du versant où poussent les rhododendrons, mais celle que seuls les cerfs et les chamois se plaisent à parcourir. Tout à coup, sous un dôme d'arbres torturés par le vent, sur une terrasse de château naturel qui abrite une clairière, j'ai entendu des voix mystérieuses. À pas feutrés, je suis monté sur un dernier monticule et devant moi, comme des conspirateurs, se dressait au milieu de la clairière un groupe de pelles. Elles tenaient un conciliabule. Ces conversations secrètes arrivaient à mes oreilles. Cette assemblée improbable, incrustée dans mes yeux, le plus fidèlement possible, je vous les offre. Ainsi racontait de sa voix venue d'ailleurs la pelle d'épouvantail. De quel pays suis-je venu? À quelle époque lointaine j'ai été façonné? Qui m'a exploité, usé puis abandonné? Devenu amnésique, j'ai perdu tout repère. Des pinceaux en guise de chevelure, des yeux et une bouche en peinture sur mon métal rouillé, un bâton dans mon cou et même des bras pour suspendre une chemise trouée. Et me voilà au milieu d'étranges personnages. Je participais à un concours d'épouvantail. Ainsi racontait de sa voix rocailleuse la pelle du maçon. J'ai souvent participé à la construction d'un havre d'espoir. La famille réunie me regardait creuser les fondations de la nouvelle demeure. Pelle de sable, pelle de ciment, le mélange humide et collant n'était pas toujours nettoyé. Une croûte grise séchait sur mon métal et le poids dégagé m'alourdissait. Au fil des travaux, je vieillissais comme les constructions. J'ai alors déblayé les décombres d'un passé révolu. Puis la rouille a effacé la grisaille du ciment. C'est le lourd témoignage de la pelle bleue. Ainsi racontait de sa voix calme la pelle du cantonnier. Sous le soleil déclinant, appuyé sur mon manche, heureux du travail accompli, mon cantonnier contemplait son paysage grandiose. Habitués à nous, les oiseaux nous charmaient de leur ramage. Les animaux venaient nous rendre visite. Les fleurs nous enivraient de leurs parfums sauvages. Ainsi, dans le bonheur le plus simple s'écoulaient les saisons. Mais je l'ai vu chaque jour se courber un peu plus. Puis lui et moi sommes tombés dans le caniveau nettoyé. C'est le banal destin de la pelle jaune. Ainsi racontait de sa voix éraillée la pelle du soldat des tranchées. Dans un vacarme assourdissant, du métal meurtrier volait autour de moi. Des mains glacées et ensanglantées soulevaient à la hâte mon manche en larmes. Terrifié et épuisé, un fantôme bleu m'enfonçait avec peine dans la terre gelée. Soudain, je me suis retrouvé allongé près d'un corps sans vie au fond de la tranchée que je creusais. La terre que j'avais sortie péniblement nous recouvrait et les horribles bruits se sont étouffés pour de longues années. Mais mon destin,
de souffrance ne s'arrête pas là. Il s'est poursuivi le jour où, sorti de mon caveau, le ronflement d'une disqueuse a accompagné la lame qui m'a découpé en petits morceaux. Puis, plongé dans le feu, mes ossements ont imprimé, au fer rouge sur une rampe d'escalier, la voix d'un cerf qui bondit. C'est l'horrible passé de la pelle rouge. Ainsi racontait de sa voix rude la pelle du paysan. Tourne et retourne la terre pour que poussent les graines, que grossissent les bulbes, que grandissent les arbres. Avec l'espoir d'une belle récolte, mon paysan me demandait toujours plus d'efforts. Tourne, tourne les saisons, et moi j'étais à la peine jusqu'au jour où je suis resté à moitié enfoui sous l'herbe de cette terre que j'ai tant retournée. C'est la laborieuse usure de la peine verte. Ainsi racontait de sa voix métallique la pelle du cheminot. J'en ai vu passer des trains. Au début, j'étais même dans cette machine bruyante et enfumée. J'enfournais allègrement des boulets noirs dans la gueule rouge. Puis, on m'a fait descendre de la locomotive réformée pour travailler sur la voie. Tout au long des rails, grinçant sous le ballast, j'ai participé aux luttes syndicales pour des jours meilleurs. Leurs jours à eux se sont terminés en retraite, les miens au pied d'un genêt. C'est la curieuse mémoire de la pelle orange. Ainsi racontait de sa voix d'outre-tombe la pelle du croque-mort. Parfois, je creusais un trou profond dans un silence de mort. Parfois, je rebouchais ce trou au milieu de sanglots. Combien de fleurs fanées, de fleurs artificielles défraîchies et autres plaques cassées ai-je porté hors du cimetière? Que de larmes ont coulé sur la terre que j'ai retournée. Discrètement, j'ai refermé les tombes sur les vies disparues. Ce sont les tristes souvenirs de la pelle violette. Ainsi racontait de sa voix juvénile la pelle neuve. Autour de la jeune pelle, les pelles rouillées dévoilaient leur vécu. À l'écoute de ces passés chargés, l'ingénu frissonnait. Sur la surface vierge de sa tête, reflétaient les visages burinés par le temps. Le lustre de son métal et la préciosité de son manche en dentelle lui faisaient pourtant envisager un futur rose et des jours souriants. Mais si les vieilles pelles connaissaient leur passé, la pelle neuve ne pouvait connaître son avenir. Quelles aventures allait-elle vivre? À quel spectacle allait-elle assister? Quelle blessure lui serait infligée? Quelle rouille allait la ronger? C'est l'inquiétante découverte de la vie par la pelle blanche. Ainsi va la vie. Ce n'était qu'une couleur de rouille tombée sur une dentelle blanche.